Ngoba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni. Ungoyena muntu esiyenzele yena lecawa. Uba ukho ke e-studio esiqhelekileyo ecawa siyenzele wena. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke siyibulise kumuntu wonke osibukeleyo. Bazalwane, siyibulise kumuntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo, kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi siqendu sanamhlanje secawa yabantu abangacawiyo. Njengoba nibona ke sikwi-studio esehlukileyo for izizathu ke ezithile. Mhlawumbi ngelinye ixesha sophinde sizibalise. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhosi. Bawo masibulise ke omama otata obhuti nabondangandeni nakuye wonke ke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Igama lami ke ndingu-Anele wakamnguni. Bawo ke bangacinga bangasixoxiwe nguland noba siyayibhatala qha ke ukho nje izinto ezingapha kwamandla ethu esingenawukwazi ukuthi sizicontrole. Umhlawumbi ke i-setup yethu yanamhlanje ingakwazi ukuthi iniphazamise, kodwa ke siyaxolisa ubana iyaniphazamisa kakade bawumani lena icawa yabantu abangacawiyo ifumaneka kubantu abangacawiyo kunjalo nje nasebrokhweni napha ebrokhweni iyavuka ukuba besingenayo enye indawo besawuhlala phaa ebrokhweni. Masikhawuleze ke bazalwane sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Kuhlweni nje Thixo sisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu oyingcwele. Ngabantwana bakho Thixo wethu onamandla, asazi Thixo apho kumele sibalekele khona singenawubalekela kuwe. Uthe Thixo wethu sawubona into yokuba akusadumiseki kwindawo esiqhele ukudumisa kuzo Thixo wethu oyingcwele. Sazama into yokuba masifumane enye indlela esinokudumisa ngayo, ngoba Thixo okona kubalulekileyo kukuba sibe nalo ithuba lokuqhagamishelana nawe Thixo wethu oyingcwele. Ngakho oko ke Thixo sizicelela uxolo ke Thixo ngokukreqa kwethu Thixo wethu endleleni yakho. Sicela noxolo Thixo wethu nokungenzi kakuhle ekubeni sizibiza njengabantwana bakho. Kuhlweni nje ke Thixo siza nokubulela ke Thixo wethu into yokuba kude kwalapha wena Thixo usekunye nathi. Kude kwalapha wena Thixo usenguThixo wethu. Ngaphandle kwakho Thixo ngesingekho apha. Ngaphandle kwenceba yakho Thixo wethu oyingcwele ngesingaphefumli kule ndawo esiphefumla kuyo. Kodwa wena Thixo uye wenza Thixo into yokuba masike kule ndawo sithi usenguThixo kanamhlanje. Ekuhambeni kwethuba Thixo wethu okanye ekuhambeni kwamaxesha Thixo wethu siyasibona Thixo wethu into yokuba kuye kunqaba Thixo nabantu abayezinkonzweni Thixo wethu, kuye kunqaba nabantu ababiza igama lakho Thixo wethu. Ngaxeshanye Thixo kuye kukhula kusanda Thixo wethu ukungabi nalisini ebantwini. Kusiye kusanda Thixo wethu ukwenzakala kwabantu phandle apha Thixo wethu oyingcwele. Ngoko Thixo ngoba sazi Thixo elinye icebe lakhe lasebenzela ngaphambili. Yiloo nto sisithi Thixo sicela wena Thixo wethu ungasishiyi ke noko. Ngoba Thixo wethu sibonile ngamaxesha ngaphambili wakusishiya wena Thixo wethu. Ininzi inyikitya embi eyenzekayo Thixo wethu unamandla. Kuninzi Thixo wethu ukophuka kwenhliziyo, kuninzi ukungaxoli kwabantu Thixo wethu xa ungekho wena Thixo wethu oyingcwele. Abantu Thixo wethu bajikelana umhla nezolo ngenxa yokuba Thixo wethu
ungekho phakathi Thixo wethu okanye bengafuni ukuqonda into yobuphakathi. Loo nto ke Thixo sisithi namhlanje nokuba Thixo asikwazi ukudibana siyinginginya, kodwa Thixo sicela uthi chapha ezinhliziyweni zethu, sazi into yokuba sakuxakeka sakuxakwa zizinto zehlabathi. Thixo wethu uyindawo yokubalekela wena Thixo wethu onamandla. Umhla nezolo Thixo wethu eyingcwele sizama Thixo ukulwa Thixo wethu ukulungisa amakhaya Thixo wethu onamandla, kodwa Thixo wethu ngenxa yokuba uThixo akasekho phakathi ekhayeni Thixo wethu, sibone kuzinhlaba zahlukane Thixo wethu eyingcwele. Omnye Thixo ekhayeni utsalela kwelakhe icala, omnye atsalele kwelakhe icala Thixo wethu. Abantu abangazinto bashiyeke bezindindi Thixo wethu, bangayazi into yoba mababheke kweliphi icala, libe Thixo ikhaya lalo mzi Thixo wethu libe liphela lona Thixo wethu namandla. Umnqweno wethu Thixo kukuthi Thixo wethu amagama Thixo wethu abazali bethu angapheli ngenxa yokuba kukho thina Thixo wethu namandla. Amagama kunjalo nje neziduko zasemakhayeni ethu Thixo wethu zingalahleki xa kukho thina Thixo wethu eyingcwele, kuba omnye efuna ukumisa yena Thixo wethu alibale into yokuba sakhuliswa sisenza njani ekhayeni Thixo wethu eyingcwele, ngoba wena unguThixo wabazali bethu Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo sinqwenela ungaphelaphi ube nguThixo wethu Thixo wethu eyingcwele, ukwenzela inzala yethu ezemva kwethu Thixo wethu uzokwazi uba nguThixo wayo Thixo wethu onamandla. Xa unongabonakala nguThixo kuthi Thixo wethu, sibe sikwazi thina into yokuba ubunguThixo kubazali bethu, inzala yethu ayinawukwazi yona kwaphela Thixo wethu namandla, ngoba kuthi khange kubonakale buThixo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo siyakucenga Thixo wethu namandla, siyakucenga Thixo into yokuba sukulibala Thixo into yokuba nathi Thixo singaba abantwana bakho Thixo wethu. Ngoko Thixo ekugqithizeni kwethu Thixo wethu namandla, sicela nobuyanyakathisa nobuyanyanzela Thixo wethu, kodwa khawufike ezinhliziyweni zethu kuze kuthi Thixo wethu xa kuthetha ilizwi lakho elizawuthethwa namhlanje Thixo wethu namandla, inhliziyo zethu zivukele sisazela Thixo wethu namandla ukuba wena usenguThixo. Kunjalo nje akukho nto esiyenza ngamandla ethu, kungenxa yoba wena Thixo wethu usicengile. Kunjalo nje wasithatamisa Thixo wethu, wasibeka kwiindawo esikuzo. Ngoko ke Thixo ze kuthi namhlanje sikhumbule ubukhulu bakho, sikhumbule inceba yakho, kuze kuthi abezemva kwethu Thixo wethu bayibone kuthi inceba yakho, bayibone kuthi amandla akho, bathathe apho besithathe khona, bakunyuse igama lakho libabazwe kangakumbi kunoba livakala ngoku. Sithembile into yokuba usezaba nguThixo ngoku naphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mawaphathwe ngokungcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla,
Masibulele masamkele bonke abantu abasandula ukusijoyina ngeli xesha. Siyanamkela abazalwane kwicawa yabantu abangacawiyo. Sisiqendu esisamashumi mathathu anesithandathu. Kushiyeke ke ibawo, kushiyeke bawo iziqendu ezine kuphela. Sifike kwiziqendu ezilikhulu kwicawa yabantu abangacawiyo. Sishata nje nge-4 sifike kwi-100 episodes of icawa yabantu abangacawiyo. Loo nto ke bazalwane ithi noko sekudala siqhuba, kunjalo nje sekudala abantu behamba kunye nathi. Ukwenzele ukuba siye salibala bawo, ngoba siye silibale nokuba sikwiphi episode. Uba siye salibala bazalwane, ze niyazi nje ukuba sesitshile into yokuba enkosi ngokuhamba nathi kwade kwaleli thuba. Ze kuthi ke xa kufika episode 100, uba thina sibalanga, izabe episode 40 bawo apha. Uba thina sibalanga bazalwane nje yoba episode 100, niyazi nje yoba namhlanje siye sathi enkosi. Bawunobunondixelela ukuba episode bani namhlanje ngomsana sawukhumbule baba uba ngophi episode. So sendiyekele kuwe ke nabantu abakuncedisayo ekubaleni ba thini na. Xa sifika ke ku-40 bazalwane sizabe sithi enkosi. Sesiqalile namhlanje ukuthi enkosi. Kodwa ke benicela ke bazalwane, benicela ke phambi koba siye phambili, masingafiki ku-100 sibe sisamile kule ndawo esime kuyo. Siyabulela kakhulu kubantu abahambe nathi sade sawufika kwezi sinazo. Abantu abanikeleyo masibulele kwabo. Kodwa ke uba ungumuntu ongekanikeli, ukuthi loo nto ithetha ukuthi ukuba awukamcofi subscribe, sicela xa sifika ku-100 ungabalelwa kubantu abathe bafika ku-100 episodes of icawa yabantu abangacawiyo ube wena ungeka subscribe. Ngoko ke siyakucela sikubongoza into yokuba ungalibali ukucofa usubscribe. Ungalibali ke nokuchazela abanye abantu into yokuba bangaphoswa zezi episodes zilandelayo naxa sifika ku-episode 100 of icawa yabantu abangacawiyo overall. Ungalibali ubashare-shela, ubaxelele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo rhoqo ngecawa iyaqhuba. Kunjalo nje iqhutywa ndim umzalwane uBonani ehamba ke nomdala omnguni. Bazalwane ke ungalibali, sicela noba ungalibali ucofa i-notification bell ukwenzele xa sifika ke phaa kulaa mhla omkhulu ibe ikuchazela into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Sizawuya ke ngoku emazweni bawo abantu ze basilindephi. Bawo ndihlelele nje ila vesi bawo ithi lavalwa ke icawa avalwa ongavalelwa ngaphandle wetata kwi-episode ka-100 okanye kubantu abathi bana ndandi kusubscribe before 100 tata. Uthi wena xa ubalisela abantu okanye abantwana bakho okanye isizukulwana sakho uthi bana yabona bekulaa ndawo bekuyo nje, bekulaa ndawo bekuyo ndandiqala nabo kuzilo babethi bawufika ku-100 nam ndandikho. Kodwa isazela sona sabe sikuxelela ubana hayi mana ayikho. So ungavalelwa ngaphandle ke mntu osekhaya ukuthi ucelebrate nathi xa sisenza xa sifika kulaa milestone ka-100. Sicela ke abantu basilinde kule ncwadi yendumiso chapter 73 ivesi yesithathu. Indumiso ngamashumi masixhenxe anesithathu kulaa vesi yesithathu emveni ke kwale ingoma.
ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko sama-73 sisiya ke kuvesi 3. Phansi kwesihloko esithi impumelelo yabangendawo, ukungafani kwesiphelo sabo nesamalungisa, umobe ka-Asafu. Indumiso chapter 73 sawuthi siye kuvesi 3 phansi kwesihloko esithi impumelelo yabangendawo, ukungafani kwesiphelo sabo nesamalungisa, umobe ka-Asafu. Ifundeka ke ngolu hlobo. Sawuqala kuvesi 1. Ulungile kwaphela uThixo kuSirayeli, kwabanhliziyo zinyoli. Ke mna beziphanse ukumka inyawo zam, gcwizi ukutyibilika ukunyathela kwam, ngokuba bendibamonela abaqhayisayo, ndakukubona ukuphumelela kwabangendawo. Ngokuba abanazintlungu ekufeni kwabo, baphilile, batyebile umzimba wabo. Ebubini babantu abakho bona, abakhathazwa njengabanye. Ngako oko intamo yabo inxitywe ikratshi, ukugonyamela kubathe wambu ngokwengubo. Amehlo abo avelile kukutyeba, amabhongo entliziyo zabo aphumela phandle. Bahlalela ngentlamba, bathetha ngokubandezela benobubi, bethetha indumbisa zamazwi. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Siamo
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo siza kuwe ke ngoku baba. Bawo mandibulise manje kwakhona kubathandi nababukeli bale nkqubo. Elihle lomvukeli wethu uKristu. Hey bawo. Angisokolisa nanamakhufu bawo. Kusa ikhofufu ibeke bayicale. Mandilibeke so baba. Ke ngawubone ecoachwa ndawuzama ke ukulicoacha nami ke ini. Kodwa ke bawo kule ncwadi ke yendumiso kwesahluko samashumi asixhenxe anesithathu kula vesi yesithathu. Bawo si qala ke le trimester yokugqibela Nkosi yami. yonyaka. Siqala nje sekukho abanye bathi Ebenezer Nkosi yami. okanye Ebenezera Ewe tata. usithwele kwade Kuba la. kwabalapha kukho abatshoyo, Bawo. kukho abalilayo ngoba banento ethi u-2025 it was not a good year for bona Ewe Nkosi yami. because of izicwangciso zabo azenzekanga. Izicwangciso zabo zifailile ekuhambeni Nkosi yami. kwethuba. This is ixesha abantu abazijonga ngayo mhlawumbi nekhampani ezininzi Ewe tata. apho khona zizokuhlala khona zi-evaluate umuntu nomsebenzi wakhe. Ewe Nkosi yami. Zikuchazela ukuthi izinto besukumisele zona uhambe waphelela kule ndawo. Ewe baba. So noko uqhube kakuhle okanye awuqhubanga kakuhle. Uthi ke lo mbhali walomhobe apha uqala ancome ukulunga kukaThixo Haleluya. ngoba uyakwazi ukubonile Ewe Nkosi yami. ukulunga kukaThixo. Athi ukulunga kukaThixo oku ngamanye amathuba anga ndiye ndiphantse ukutyibilika Nkosi yami. kodwa ndingade ndityibilike Ewe bawo. ngoba apha endleleni akhona amaxesha apho khona ngokuthi kuba sijonge lo Ewe bawo. ulapha ecaleni kwethu sisuke sikhubeke ngamanye amathuba kodwa kuba uThixo elungile Ulungile. angavumi ngathi kuba inceba kaThixo ingunaphakade Ewe bawo. ingalungi ngathi ingavumi ngathi Ewe bawo. athi gciz ukutyibilika Nkosi yami. ngoba kancinci nje ndityibilike kodwa la vesi yokuqala ukulunga kukaThixo Ewe tata. wandigcina khona. Uyakwazi ke lo mbhali ukulunga kukaThixo kodwa ngokuba ndibamonela abaqhayisa ngezinto abazifumene kuThixo Nkosi yami.
babe bona bengendawo tata. abo bantu. Ingangathi lo mbhali ujonge abo ahamba nabo ecaleni. Ingangathi lo mbhali ujonge izizwe ezisecaleni kukaSirayeli Nkosi yami. ezibona ziphumelela kodwa zanyelisa uThixo lona uhamba namaSirayeli. Babawo. Indlela lena abahamba ngayo aba bantu baphumelelayo yiyo okanye ayimonezi uThixo Nkosi yami. ngoba bona bakhonza izithixo banamathole abawamisileyo Nkosi ukuthi yami. baqubude ngabo. Kutheni ke Thixo ubakhathalele abantu abanjalo? Kutheni Thixo abantu abangongomalungisa ubaphumelela wena okanye ubaphumeza Thixo? Athi xa ejonga umhlambi abone ontanga bakhe bengaye ecaweni okanye mna xa ndijonge ontanga bam bengaye ecaweni okanye nawe ujonge ontanga wabakho each and every Sunday uyavuka wena ubheke ecaweni kodwa izinto zakho azilungi. Ude ngamanye amathuba ungene kwinkonzo yokuzila, uzile ukudla, uzile nezinto ezinexabiso kuwe kodwa impumelelo kuwe. Kodwa abantu banala bakhe bedinga abaphila indlela abathanda ngayo. Ingangathi uThixo yena ubathanda ngakumbi banala bakhe bedinga. Kodwa namhlanje lo mzalwane uthi kubana aba bazalwane bendibomonela ngokuthi bona bayaphumelela. Uyabaphumeza abangendawo banala bakhe bedinga. Athi lo mbhali okanye into ezanya okanye endiyiva izame ukuncokolwa ngulo mbhali ithi bana Thixo banala bakhe bedinga utheni ngangathi uthando lwakho lona lukekelele kwaba bangendawo? Utheni ngangathi inceba yakho ikekele kwaba bantu bangakuthandiyo? Utheni inceba yakho, utheni ifavor yakho ingangathi uyayisusa kuthi thina abakuquqelayo bakuthandaza yonke imihla nezolo? Utheni Thixo ufuna ukuhlekisa ngathi? Umhlawumbi nathi kule masisiqingatha sonyaka kufuneka khe simbuze uThixo ngoba ayilohlazo ukumbuza uThixo ukuthi kutheni usenza elihlobo. Umhlawumbi nathi kufuneka khe simconfront uThixo naba siyavuma phambi kwabantu ukuthi mhlu uThixo ukusukela enhloko uyokutsho ezipheni. Badinga kodwa xa singena emagumbini ethu okuthandaza khe sincokole noThixo asixelele ukuthi kutheni sizokufilisha elihlobo. Kakade lento ayenzayo siyayibona and siyayiva. Imvakalelo yethu iva elihlobo. Badinga uthi ngamanye amathuba masize kuthi nokubuleleka kwethu. Imvakalelo zethu ke kokubuleleka kwethu lento namhlanje sizomconfront uThixo ukuthi kutheni na usenze ihlobo kubantu abakuthandayo bekuquqela. Badinga ngoba bayalila kakade abazali badinga abathandazayo babhujelwa ngabantwana babo imihla nezolo kodwa abantu abangamxabisanga bangamkhathalelanga noThixo bahleli nabantwana babo. Abanye abazali badinga banxilelwa ngabantwana bevuke ngomso engalelanga phofu okokoko ebejonge ngefestire ubana uzakuvela apho umntana avuke. Badinga angene umntana ngo-10 o'clock abe umama ephuma yena ebheke etyalikeni. Afike aphala zimbilini yakhe athi xa ebuya etyalikeni abuye adibane naye ephuma eyokwenza ukuthanda kwakhe. Kodwa abazali abangamxabisanga uThixo abangamthandanga abangamthandi nokumthanda uThixo bahleli nabantwana babo. Bahleli nabantwana babo kwaye bayamamela abantwana babo. Kutheni Thixo usenza njalo? Utheni
Utheni Thixo Theni Thixo usenza njalo? Umhlambi balahle bedinga kufuneka ke simbuze uThixo Nkosi yami. ukuthi utheni usenza elohlobo. Abantu balahle bedinga umhlambi abangamkhathalelanga nokumkhathalela, abangamazi noba usosiciko sephi imbiza. uThixo balahle bedinga izinto zabo ziyalunga, balala bedlile, wena ukuze udle funeka uqale ungene ilali balahle bedinga Nkosi yami. ungqibe wenzela ukuthi uzolala udlile. Phofu akukudla oku ukucela kwaba bantu bangamthandiyo uThixo, Hey, ba- ukucela kwaba bantu bangamxabisanga nokumxabisa uThixo. Balahle bedinga isuke inhliziyo ngamanye amathuba iqhaqheke, isuke inhliziyo ibe lihlwili ligazi. Balahle bedinga ngamanye amathuba uthi umzondo uThixo. Ewe balahle bedinga kuyanyanzeleka ukuthi uve njalo, ngoba i-feelings ezi balahle bedinga zenza ukuthi kakade simbuze uThixo, okanye balahle bedinga sifuna ukumbuza uThixo ukuthi kutheni usenza njalo. Hey Nkosi yami. Utheni Thixo? Utheni Thixo usenze ihlobo kubantu abakukhathaleleyo? Utheni Thixo ufuna ukuhlekisa ngabantu? Kakade Mosi ngulo Thixo balahle bedinga umva uYesu esithi Eloyi Eloyi lama sabachthana. Kakade wamshila uThixo umuntu amthumele ezantsi emhlabeni. Akhona amathuba okubana uThixo umhlambi asishiye. Mve nalo Yesu balahle bedinga ubona intando yakho lena. Balahle bedinga mayedlule le ndebe. Balahle bedinga ingabi kukuthanda kwami. Balahle bedinga ngoba i-feelings zinayo loo nto yokuthi balahle bedinga simbuze ukuthi bekutheni ukuze wenze lihlobo. Nkosi yami. I-feelings azikhathalelanga nantoni eyenzeka mhlambi. Imvakalelo ayikhathalelanga nento wenzeka ntoni. Imvakalelo yilena balahle bedinga izowuthi umhlu Yesu phakathi kwabantu ibikuxelela imvakalelo ukuthi uyaqoqa akamhlanga uYesu. Balahle bedinga uyaqoqa. Balahle bedinga umke izinto zingalunganga ekhaya. Balahle bedinga kutheni uzowukhatha abantu? Ewe vuma phakathi kwabantu ukuthi umhlu Yesu, kodwa xa ufika egumbini lakho umconfront uThixo. Nisikelele ke uThixo, anithamsanqelise ngokuthi besephakadini. Amen. Amen.
mna beziphanze ukumka inyawo zami. Wezi ukutyibilika ukunyathela kwami. Ngokuba bendibamonela abaqhayisayo, ndakukubona ukuphumelela kwabangendawo. Bazalwane, sikwincwadi yeNdumiso chapter 73 verse 3. Ngokuba bendibamonela abaqhayisayo, ndakukubona ukuphumelela kwabangendawo. Bawo amathuba amaninzi umuntu omonela omnye kusuba eyifuna lento amonela ngayo omnye. Mhlawumbi njengokuba silapha kule cawe yabantu ababacawiyo, ndithi xa ndimamela ndive into yokuba ushumayela kamnandi lo mzalwane. Ngoku ndivukwe ngumona. Amathuba amaninzi kuba ndifuna ingabi nguwe ozawushumayela kamnandi kodwa ibe ndim. Ngoko ithi loo nto xa ummonela omnye umntu uzuqaphela into yokuba ingathi kanti ufuna ukufana naye, ngoba awuyimoneli into ongayifuniyo. Umona awuveli kwinto ongayithandiyo. Nabantu abamonela iifemeli ezithile babe bephucukile kunazo amathuba amaninzi kuba bebona ingangathi bangabogqitha babantu, okanye kuba bebona into yokuba abantwana balomzi ohluphekayo kutheni ngathi bayapasa bona esikolweni ukogqitha aba bam abantwana. Ngamanye amathuba ibe ngangathi ukuba abantwana bebengaba lapha bekuzaba ngcono kunokuba babe ngabapha kulaa mzi ongathathelwa ntweni, kodwa benze kakuhle kwizinto endilindele abam abantwana benze kakuhle kuzo. Ngoko lo mona ndiwubonayo apha thetha ngawo Asafu zizinto ebecinga into yokuba ngenxa yokulungisa zizinto ebezifanele amalungisa, kodwa ezi zinto zibonakala kubantu abangendawo. Mhlawumbi ukutyibilika bawumnguni kuvela kuloo ndawo, into yokuba umonela umntu omaziyo into yokuba ungendawo, kodwa iziphumo zokumonela kwakho umntu ongendawo kungenzeka ukuguqule nawe ube ngumntu ongendawo. Yiloo nto lo mzalwane ekuzicaciseni kwakhe, yiloo nto mhlawumbi eqala ngoyikhwalifayo into yokuba ndiphantse ndaphuma endleleni ngenxa yokuba ndiye ndamonela aba bantu kuba ndibazi ngokubuntu babo into yokuba abukho ubuntu apha, ngoko akumelanga aba bantu ndiyabamonela. Umona wam uphantse wandikhupha endleleni. Mhlawumbi bawumnguni eyona nto ekumela siyiqaphele, okanye mhlawumbi abantu abangamalungisa akumela bayiqaphele. Lumkela ukumonela abantu abangendawo, lumkela ukumonela abantu abakhohlakeleyo. Bantwana bahle bakaThixo, kutheni ubani ekhohlakele kangaka ezifumana zonke izinto azifunayo, ndibe mna ndizilungele ndingazifumani ezo nto? Ithi loo nto abantu abanomona bawumnguni bade bajonge into yokuba wenza njani wena, bade bajonge nabantu othetha nabo ukwenzele bazayothetha nabo bantu izinto ebezizawunikwa wena zinikwe bona. Ngoko ithi loo nto xa ulilungisa lumkela ukumonela abantu abangendawo, ngoba uzawufuna ujonga into yokuba kutheni uThixo ebanceda aba bantu. Uthi wawubona ngaphaya ubone into yokuba aba bantu baphumelele ngokucinezela abanye abantu, okanye baninzi abantu abafileyo ngenxa yezandla zaba bantu. Sebephezulu nje, ayisikuba baphezulu ngenxa yemfefe zikaThixo, kodwa
kodwa ininzi into emoshakeleyo kuba bona befuna kunyuke bona. Bantwana bahle bakaThixo, kusenokwenzeka le nto ucinga into yokuba into eyenziwe nguThixo yinto ebangele kufa abantu abaninzi. Ngoko bazalwane, ithi loo nto zesiziqaphele izinto esimonela abantu kuzo. Bantwana bahle bakaThixo, zesiziqaphele izinto esizifunayo kwabanye abantu. Kusenokwenzeka ezo nto ayizonto ezenziwe nguThixo. Enkosi. Ewe mhlawumbi uThixo uzivumele ukuba aba bantu banyuke baye phezulu, wena uhlale ngenxa yokuba ungumntu one-integrity, ungumntu ozazi into zikaThixo kumele zihambe njani. Uhlala ixesha elide kule ndawo kuyo, bamane benyuka bona kodwa bashiya isidumbu emva kwabo. Oh, ubani kule nyapheleyo ebesandonyuselwa ekubeni ebesandofika emveni kwenyanga ezintathu wanyuselwa wayimaneja, kodwa kulo nyaka uphinde wanyuselwa wayisenior manager. Kanti kukho abantu abatye izithende, kukho abantu abaxelileyo apha kule khampani, abanye ubakhele amayelenqe. Aba bantu bebephambi kwakhe bonke baphelelwe ngumsebenzi ngendlela engacacanga, waze yena wanyuka waphezulu. Wena umonela lo mntu kunjalo nje umane uthetha noThixo uthi kutheni ungandenzi ubani? Ingaba ufuna ukubulala abantu nawe na? Loo nto lo mzalwane uthi mhlambi uye waziqaphela selefuna ukwenza ezi zinto zenziwa ngabantu abangendawo kuba edinwe yile ndawo ahleli kuyo. Ngoba bawumnguni ekugqibeleni uzibona ungaprogresi ebomini, kunayo indawo edinayo. Uthe umane ujonga into yokuba ubani wenza njani, kodwa namhlanje uthi lo mzalwane, uthi uAsafu ngale mini namhlanje loo nto ingakutyibilikisa. Nkosi yami. Ungacinga wena ufuna impumelelo, wena ungacinga into yokuba ufuna ukuhamba phezulu, kanti ufuna ukuphuma endleleni kaThixo. Kubaleke ngantoni bawumnguni ukulizuza lonke ihlabathi kanti uzawulahlekelwa ngumphefumulo wakho? Bantwana bahle bakaThixo, kukho abantu abalahlisa abaphisa ngemiphefumulo yabo kuba befuna izinto zehlabathi. Esizilumkele bawumnguni nezonto zinjalo, singacingi into yokuba uThixo thina usilibele. Bazalwane, uThixo siyamazi into yokuba kudala okanye into yokuqala esiyifundileyo kukuba ukuze kubekho thina uThixo waphefumulela ithuli lomhlaba ukwenzela uba umntu abe khona. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ukufumana ubunewunewu behlabathi uzulahleke nobuThixo obulapha phakathi kwakho. Ingaba uyayifuna naloo nto? Nkosi yami. Bazalwane, zesilumke singatyiniliki. Bazalwane, zesilumke singatyiniliki. Ewe bazabaninzi kunjalo nje, baninzi nangoku abantu abangaphezulu kunawe. Kunjalo nje baninzi abantu abaphumelele kakhulu kunawe. Kunjalo nje abanye babo uyabazi into yokuba ayingobantu abo abanenhliziyo entle. Uyabazi abantu ababhubhileyo, noba babhubhanga physically kodwa ababhubhileyo emphefumulweni ngenxa yabantu ocinga wena ufuna ukufana nabo. Siyami. Abo ngabantu abangendawo abo. Abantu abangendawo. Abo ngabantu abangendawo. Uzulumke impumelelo yakho ingabi nomphefumulo owophukayo ngenxa yokuba wena ufuna ukuphumelela njengabantu abangendawo. NgoYesu Kristu ngokunangona phakade. Amen.
bawo Tata. ukuba uyabaleka uye phaa kuverse 23 kwaba ke abantu bamconfrontayo uThixo kwaba bantu banomona ngempumelelo zabanye abantu athi xa ezama ukubuyela ezingqondweni zakhe lo muntu emveni bana umona nemvakalelo zidlale ngaye. Mna ke ndihlala ndinawe Nkosi yami. undibambile ngesandla sokunene. Bawo ngiyinqwenela nje ukutsho ukuthi asibazi Tata. ukuba benza ntoni Nkosi yami. ngaphaya kwamacango xa kuvalwe iingcango Nkosi yami. ebusuku aba bantu baphumeleleyo. Asizazi neenyembezi Ewe bawo. abazilelayo ebusuku ngenxa yempumelelo yabo. Asizazi nezidumbu eziphilileyo okanye ezihamba ngeenyawo nezalala phantsi komhlaba ngenxa yempumelelo yaba bantu. Ewe tata. Asinashori futhuzi zakususwa izinto zabo kubo bazoba bakwazi ukumelana nehlabathi na. Ewe bawo. Ngoba sibona amadoda namankazana ejinga emthini okanye ngenxa yempumelelo emkileyo ezithatha umpu awujongise emlonyeni uyophuma ubuchopho buthi sangaphaya ufike edunduluze umfazi nabantwana notata ekhaya ngenxa yokuthi impumelelo imkile. Bantwana bahle kodwa athi lo mntu kanahle into ethe nakuthi gcizi laphansi ukutyibilika into endenze ukuba ndingatyibiliki kuba Thixo wena ndibambe ngesandla sokunene. Ewe ndilila namhlanje ndiyayazi ukuthi Thixo undibambe ngesandla sokunene. Wena bathi bedinga noba amadolo ayatyhafa namhlanje kodwa Thixo ndiyayazi ukuthi undibambe ngesandla sokunene. Noba alikho icebo namhlanje kodwa Thixo ndiyayazi ukuthi undibambe ngesandla sokunene. Bedinga ndingacaphuka bedinga ndingacaphuka mhlawumbi xa ndindedwa ndizithethe izinto kodwa xa ndiphuma phakathi kwabantu ndihlambe ndibe mhle ndiyokudumisa uThixo ndisithi uThixo undibuza ukuthi bedinga umntana uhleli kahle naye ekhaya ndithi konke kulungile ngoba ndiyayazi Thixo ukuthi undibambe ngesandla sokunene. Bedinga ndithi sendibuza ukuthi ndinjani ndithi inkosi indiphethe ngenceba nangona ndingayiboni nangona ndingayiva umhlawumbi ngezinto eziphathekayo nezibambekayo inceba kaThixo kodwa asuke yena andihlebezele ngoba undibambe ngesandla sokunene. Into endizama ukuyithetha ungambuza bedinga into uThixo ufuna ukumbuza kona kodwa ungayilibali ukuthi ukubambe ngesandla sokunene. Ewe Nkosi yami. Bawo. Andithi kutheni. Nkosi yami. Sikhawuleze siyibeke ecaleni lo nto. Andithi kutheni. Nkosi yami. Kodwa ithi pha isihloko ukungafani kwesiphelo sabo nesamalungiso. Lo mfu ukhalazela impumelelo yabangendaba ugqiba aqhubeke athi ukungafani kwesiphelo sabo nesamalungiso. Njengoba bendisitsho ke bawo andithi kutheni. Awuthi kutheni. Kodwa ngangathi apha kweli lethu ilizwe ingangathi ikhona le nto enesiphelo.
ngoba kumane kubonakala bawumnguni into yokuba sinayo ingalo yomthetho kodwa ingalo yomthetho ingangathi ayikho ngakwicala lamalungisa ngoba abantu ukuba umuntu akenanto bawumnguni kulula into yokuba makathathwe afakwe kwesimnyama isithokotoko sesisele bantwana bahle bakaThixo kodwa ukuba uhlamba ngezambane likapondo xa siboleka apha next door kolwimi bantwana bahle bakaThixo uphuma utshaya bantwana bahle bakaThixo kodwa ngamathuba athile kancinci kumane kungena uJudge Raymond Zondo kuvele abantu abathile kumane kusithiwa hayi ubani uye kwavela izinto ezithile bantwana bahle bakaThixo abantu bephezulu mhlambi ukuze mhlambi siyiqaphele lento bese sifike kwinqanaba lokuthi kweli apha eMzantsi Afrika ukuze ube kanti ungumuntu ophumeleleyo kufune kusondele kubantu abangosopolitiki bantwana bahle bakaThixo okanye ukuba ungumuntu ongusomashishini awushishini kahle ukuba usondelanga kosopolitiki bantwana bahle bakaThixo kodwa amathuba ngamathuba kuvele kuthi gqi uZondo Commission aveza abantu bakhe kuvela into yokuba ekugqibeleni isiphelo sabangendawo noba mhlawumbi bangayibamba ibe ngangabo abaphetheyo kodwa kukho indlela uThixo abaveza ngayo abantu bantwana bahle bakaThixo into yokuba lo muntu obucinga ufuna ukufana naye ayisiyo lento ofuna ucinga into yokuba ebeyiyo ngoku sinengxaki nabantu abavezwa ngutata umkhwanazi bawumnguni abantu ebesicinga into yokuba ngabantu abahloniphekileyo sendisonqena nokubiza amagama abo ngoba asinazo imali zalonto bantwana bahle bakaThixo zokuba singabachaza kunjalo nje sicinga into yokuba bagilty kodwa uThixo unendlela yokubaveza abantu abangendawo bantwana bahle bakaThixo abanye bafaka imisila phakathi kwemilenze bantwana bahle bakaThixo mangabizwe lamigama ngoba uThixo bantwana bahle bakaThixo kufika ixesha apho azawubaveza badake bantwana bahle bakaThixo kodwa wena ukuba ulilungisa bamba isandla sikaThixo bawondo ndikumamele kakuhle kukho ixesha apho baba kufikelela ixesha ukuthi kuphele okanye ibe lixesha lokugqibela ewe Nkosi yami umve umuntu bantwana bahle bedinga ebenazo zonke izinto bantwana bahle bethi umve umuntu xa ifuneka ebhubhile angakwazi ukuphuma umphefumulo bantwana bahle bedinga kufuneka kubizwe abantu bazomkhulula athi andiyiboni indlela bantwana bahle bedinga kanti izinto bantwana bahle bedinga ebezenza ukuze abe nezi zinto anazo zimqinele indlela Nkosi yami kanti izinto ubutyebi beliphakade bumqinele indlela ubungangamsha amandla eliphakade amqinele indlela balakhe badinga babe bevuma balakhe abakholwayo nababanjwa ngesandla sokunene kuThixo sekungqamele sonke khaya labangcwele ngoba bayayazi ukuthi kakade balakhe badinga ezi zinto ziyaguga zona balakhe badinga zizophelela apha emhlabeni ndize emhlabeni ngekukhoduka ndikwaze emhlabeni balakhe ndiyazana nenhlungu ndiyazana nenhlupheko balakhe kodwa kwinhlalo endazifundisa okanye endikuyo ndazifundisa ukuthi mandanele ngoba lo muntu uyayazi ukuthi balakhe kwimeko akuyo kunyanzele ukuthi makonele ngoba asiqinelanga kwezi balakhe kodwa siqinele kwilizwe elingaphesheya kakade noYobi Mosi balakhe ukuba ubutyebi ebinto ebalulekileyo balakhe ngewayemlahlile kwangotya umlingani wakhe atshoyo ukuthi lahla noThixo balakhe wasuke wathi uYobi balakhe uthethe njengesidengekazi ngoba uyayazi ukuthi ubutyebi beliphakade
nje balashibadinga akubalulekanga ngoba abungena engcwabeni balashibadinga ushika ngase nganeno balashibadinga kodwa ngabo ababanjwe ngesandla sokunene abakwazi ukungena emvuyelelweni balashibadinga uthe ukuyiqonda lonto uYobi emveni bana evavanyilwe kuthixo ukuthi ezi zinto ndikunike zona azizukushugunqisa zikumtyise ezukweni lam kakade mosi sithi sabone moto balashibadinga simdumise uthixo kundawo sifuna ukumdumisa kuzo singangeni etyalikeni sithi safumana abantwana sisuke sibebhizi ngabantwana balashibadinga siyimlibala uthixo ukuthi ungokudunyiswa sithi safumana iTV balashibadinga ngexesha lokuthandaza balashibadinga ugeneration uzala uyadlala eTV balashibadinga ayizabona ngelinye ixesha umthandazo sambona ngo-10 kusuke kudlale enye into enyumba somxhelo wakho balashibadinga kodwa ababanjwe ngesandla sokunene nangona idlala masicimeni iTV balashibadinga ngexesha lokuthandaza kuthandazwe ngoba bayayazi ukuthi ixesha lokuthi kutyibilikwe uthixo bebabambe ngesandla bawo uba sinojonga abafundi bakaYesu ukuba sinojonga abafundi bakaYesu bawo ingathi kuthiwa abantu abayazi kakuhle iBhayibhile uJudas bawo imali zale ngqungquthela yabo zazihlala kunye abantwana abahle bakaThixo ungutreasurer general wala ngqungquthela yamadoda ali12 abayehamba noYesu ngoko abantu bonke bayayazi kunjalo nje uJudas ukuba wayefuna bayayazi nje ukuba imali zethu ukuba mhlawumbe sifuna ukwenza into ethile kufuneka siqale sigqithe kuJudas ngoba azikwazi ukwenzeka into oyena muntu onesichophe esiphezulu ngutreasurer general bawungone kunjalo nje ababantu mhlawumbi ukuba bile ixesha lethu bebezawumane beguquka ngapha ya ngobusuku bambe bokucela nokuba yi5 yokuthenga isonka bantwana bahle kuba belanjelwe ngabantwana abanye banqonele nokuba bafuna uba ngoJudas ngoba imali nokuyayazi kunjalo nje uyakwazi noyihlengahlengisa xa sijonga bawo okanye xa ndiyijonga ngokwami ngalo lonke la xesha uYesu bekunye ingangathi la ngqungquthela yabo khangikhe moshakale ithi lonto uyakwazi ukuziphatha imali zequmrhu uJudas bantwana bahle bakaThixo kodwa phezukwalonto uJudas uye wabona into yokuba kudingeka into yokuba abe nemali ngakumbi bantwana bahle bakaThixo lonto ithi lonto wabona into yokuba ubutyebi kubaluleke ukogqitha le caucus lethu okanye obudlelane bethu singabazalwane wacinga into yokuba imali izambeka kwelona nqwanqwa liphezulu bantwana bahle bakaThixo uyatsho lo mbhali into yokuba uyababhengisa abahenyuzayo bemke kuThixo bantwana bahle bakaThixo wenza lonto lomfo wahamba wathatha isilivere kube cinga into yokuba izambeka kwisitatus esiphezulu ngaphezu kwesi aselenaso bantwana bahle bakaThixo uPetros noba bangalwa balwela uYesu kangakanani kodwa abanawufika kuJudas ngokwesihlalo bantwana bahle bakaThixo lomfo wadela into ayinikwe nguThixo wafuna izinto ezingaphezulu bantwana bahle bakaThixo ukuba ke ngoku abazalwane aba bebe nomona bafuna ukufana noJudas ngabephelele phezu kwentambo kanye phansi kwentambo phansi komthi bakaThixo balenge emthini ngoba abazalwane zikhona izinto esizenzayo ezibangela uThixo asiqumbele bantwana bahle bakaThixo uPetros bamphika uYesu kodwa azange baphele phansi kwentambo beziqhomile bantwana bahle bakaThixo kodwa lo wafuna ihlabathi waphela eluze umphefumulo wakhe ithi lonto zasinganqoneli ukufana noJudas ngoba umuntu uthe
inikiwe impumelelo afune ngaphaya. Aba bantu ocinga into yokuba bayaphumelela kusenokwenzeka ngabantu abazawuchazwa ngumkhwanazi ngomso. Bantwana bahle bakaThixo, ngabantu abazawuchazwa ngelinye ixesha ngomnye umntu ozawubizwa ngelinye igama, ngoba kufika ithuba apho abantu badinwayo kukuvala umlomo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko wena ukubambelele esandleni sikaThixo, uThixo uza kurhuqa mani kuloo ndawo kuyo akuphumelelise. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu abaphumeleliswe nguThixo ubabona ngendlela abaphila ngayo into yokuba akukho nto bayoyikayo. Bantwana bahle bakaThixo, insingaleleqa abantu abangalaliyo ebusuku. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo uzawuhlale kunye nathi. Kunjalo nje isiphelo sakho asizofana nesi bangengawo amalungisa. Isiphelo sakho sisiphelo esilungiswe nguThixo. Abangendawo bazawubhangiswa njengamahenyukazi abangawo. Ilizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi okufundwa kwalo weYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
naphamba sinikele mani bawo sikwisitudio esitsha bawo Okay, bawo. sikwisitudio esitsha sibekule namakhumkhumfu bawo Yebo tata. bomba samgilekile kuthiwe feel at home Eh. so asinokubeka ngathi akwenzekanga nto Oh, okay. asinokubeka ngathi akwenzekanga nto masibulele ke kumzalwane uWilliams ngokuthi Willie. asivulele ikhaya lakhe bawo sikwazi ukushicelela sithi ke kuwe kwemzalwane uThixo andise manapho uthatha kuona apho bekungalungi khona ebomini kulunge Yebo tata. apho bekumnyama khona kuvele ukukhanya zonke izinto zakho ezibhaliswe ngegama lakho ezinexabiso kuwe Thixo azigqume ngephiko lakhe elinamandla siyabulela ke bye ukhethe efondini Hawo. siyabulela fondini Bye Cash. bunganyanzelekanga uba mawuyenze lento besingasoze sikubethe nokubetha futhuzi mhlawumbe bese ugrampisha njengaphakathi kodwa besingesoze sikubethe because ungulo yena uyalifta nolifta Kodwa besingazumyeka besamxela. hayi ke siyabulela kakhulu ukubana ke uyayithanda i-setup le yethu awuka subscribe sicela ubulele kuWilliams ngokuthi esinikile le ndawo kwenzela ukuthi aphinde asinike nangomso ucofe usubscribe ubana ke uyayithanda inkqubo yethu ngamcofa ke ulike uyishare ku platforms zonke okuzo zaka social media ubana ke so ucofela la qhosha lokuqala lo subscriber ungayicofa ke earlier lokukhumbuza lokuthiwa i-notification bell kwenzela ukuthi xa iqala icawe yabantu abangacawiyo ikukhumbuza ukuthi iyaqala ngoku icawe enkulu kunezinye icawe uba zikhona phofu ezihamba nathi kule Tata sinkulu kunazo kodwa bazikhona. sibakhulu kakhulu bachazela ukuthi icawe enkulu eyavula umzila kunezinye zalandela ke ezinye bazikhona and icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ku-YouTube kwindawo ke esihamba kuzo bantoda kwindawo esihamba kuzo bomama indawo esihamba kuzo bosisi bobhuti bantakwethu singachaza ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka bayasikeleleka abantu kula cawe iqhutywa ke ngulamzalwane wakabonane ngamanye amathuba ke ngebhaqo shem umane umbhaqa ehamba nami Ewe tata. Inkosi baba. Inkosi bawo pha uWilliams yacela ke pha kulandawo yokusithi makabulele. Nibulele pha kuWilliams. Ngicela nabantu bakwaJumbo. Pha kwaJumbo bawo banayo nalento babe manje sithi ngujambo kodwa bathengisela thina. UkaJumbo pha. kaJumbo ba Abantu bakwaJumbo pha basupport uWilliams ngoba bacofe usubscribe. Siyacela kakhulu bazalwane ukwenzela sizoqhubha kahle apha ukwenzele naxa kufika ithuba sibhatala irent apha kulo mzalwane uWilliams but ngoku usanikela naye ngicima ba uzothi kumanager kaWilly makanyuse umkholo ba ngawunyusa ngicima uthi makanyuse umkholo ugqiba aye kuchazela abantu uba ngujambo lo ngujumbo lo manager ngujumbo nithengisela thina sithi abakwazi ufuna wayapho hayi manene bazizambisa ngehlobo lingafuneki uJumbo Bazaar nguye uJumbo Bazaar nguye lo isenguye angibona lo bengambizi ngathi Jumbo Clothing akalo ngoku noba uBazaar bambhaza yayintonto kakade lento kaBazaar ngithi sawubaka sangalina ntonto bantu bakwaJumbo sicala nisubscribe Bazaar nichaze ne-customers xa nikhwazayo pha eminyango ndiyoba isale nichaze ndiyoba icawe abantu bakacawe bangalibali ukusubscribe kodwa yayintonto lento kaBazaar hayi tata zabakela singabina ndawo yokutudisha hayi ba mna bazama bazoyiphendula bawo masibhala inkonzo basamkelele ke insikelelo alabafefele inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bobuyingcwele bungaphumla phakathi kwesonke inkosi uKristu yethu amen amen Amen, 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 ukuba
boyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa uba bombonile uWilliams kwaJumbo lecawa besiyenzele wena ukuba ke ukwithokwa kunye noba ukhiva pha eKapa lecawa besiyenzele wena masibulele kumuntu wonke oye wasibukela kwade kwaleli thuba kwindawo zonke enisibukeleni kuzo sibulele kumuntu wonke oye wasimamela kwindawo zonke eniye nasimamela nekuzo enkosi kakhulu bazalwane sawuphinda sidibane kwiveki ezayo ngentsimbi yesihlanu le yicawa yabantu abangacawiyo ingalibali ukuthanda uThixo uthandaze kaye babayeni baza Yo, Papa yun, Papa take three. yun, Papa yun.